5 days. เชิญแสดงความยินดีขอแสดงความยินดีกับพวกเราเอาถ่ายแล้วครับแพงไปเรียนทั้งกงสุลใหญ่แห่งนครนิวยอร์กและภรรยาแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติและกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับผมก็มีความเต็มใจแล้วก็ภูมิใจที่ท่านอาจารย์สมบูรณ์ให้ผมขึ้นมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องโควิดนะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นมากผมเนี่ย ขอโทษนะครับเป็นรุ่นแรกๆที่โดนโควิดนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเวลาเข้าไปดูคนไข้ในโรงพยาบาลนะครับให้กับYes. So I'm really esteemed that Pastor Zabun invited me to speak, and especially about my COVID experience. I experienced the first wave when we didn't really know what's going on. Wait, we speak English instead? ยังไงก็ได้ค่ะภาษาไทยก็ได้ค่ะก็คือเวลาเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยเราไปตรวจคนไข้เนี่ยใส่หน้ากากแต่เป็นกฎของโรงพยาบาลตอนนั้นนะครับว่าเวลาออกจากห้องผู้ป่วยเนี่ยต้องถอดหน้ากากออก So the rule is that if you go to visit a patient in their room, you have to wear the mask. But after you leave their room, you have to take off your mask. จิตวิทยาคือว่าไม่อยากให้คนกลัวคือว่าคนที่มาเยี่ยมจะได้ไม่กลัวตอนนั้น N95 ก็ยังไม่มี The psychology is that this is to not let others be afraid, to be more welcoming. But there wasn't an N95 mask yet at the time. ผมก็ถูกตามไปดูผู้ป่วยที่เมืองซีรูม2 ท่านนะครับ So I was called to visit 2 patients. 2 ท่านนี้มาโรงพยาบาลแล้ว1 วันแล้วถูกส่งกลับบ้าน And these patients came for 1 day and then they were sent and discharged. ปรากฏว่าทั้ง2 ท่านเนี่ยเป็นโรคโควิด But these 2 patients had COVID. ระหว่างเดินไปตรวจคนไข้เนี่ยมีคนไข้ประมาณเกือบ50 คน And as I was traveling, walking to go visit them, there were about 50 patients in between. ที่อยู่บนเตียงคนไข้ On the hospital bed. ไม่มีใครใส่หน้ากาก No one's wearing a mask. ก็คือคิดว่าผมเนี่ยได้รับเชื้อโควิดจากคนพวกนี้นะครับ So I think I have contracted COVID from these patients. ผมต้องขอบคุณเล็กและภรรยาของผมถ้าไม่มีคุณเล็กผมคิดว่าผมก็คงเสียชีวิตไปแล้ว And I want to give thanks for my wife, Lek, because if I didn't have my wife, I'd probably lose my life. เพราะว่าพระเจ้าให้จิตวิญญาณกับคุณเล็ก Because the Lord has given the spirit to Lek ว่าผมเนี่ยเป็นโรคโควิด that I had COVID. เพราะปฏิเสธตัวเองตลอด Because I just rejected and didn't admit it to myself. ผมไปดูผู้ป่วยระหว่างที่ตัวเองก็เป็นโควิด And I was looking after patients as I had COVID. จนถึงวัน3 วันก่อนเข้าโรงพยาบาลผมมีอาการเพี้ยนนะครับ Until the week before I went to be admitted to the hospital, I was feeling dizzy. Oh, เพี้ยน I was feeling a little delusional. ผมเนี่ยไม่มีไข้ I didn't have fever. ไม่มีปัญหาเรื่องการหายใจ I didn't have any problems with breathing. เพียงแต่ความประพฤติของผมเนี่ยผิดปกติ Just my actions were weird. เด็กในร้านโทรมาบอกลูกชายผมบอกว่า your father something wrong ผมไม่เคยตวาดพนักงานไม่เคยว่าพนักงานวันสุดท้ายก่อนที่เป็นโควิดเนี่ยผมตวาดพนักงานแบบไม่มีเหตุผลก็เลยกลับบ้านแล้วหลังจากนั้นคุณเล็กนี่ฉลาดมากนะครับยังครับ กักผมอยู่ในห้องแล้วก็เอาอาหารมาส่งแล้วคนเล็กก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านดีที่ว่าบ้านเราแยกกัน2 ฝั่งได้แล้วผู้ช่วยของผมเนี่ยก็โทรไปบอกน้องเมฆให้มาดูพ่อน้องเมฆก็เอาเครื่องมาวัดออกซิเจนให้ผมปรากฏว่าลดเหลือ66 The oxygen down to 66 Normal it should be 95 and above So they called 911 I was walked down to the ambulance without any problem So I went to the hospital They said what's wrong with you I said I'm fine They check oxygen your oxygen very low but I'm fully conscious and able to give any history whatever they ask say I'm not sure you have COVID they want to so they took some chest x-ray some blood work they kept me in the ER for 4 hours
Then they come, oh, Dr. Neil, you have COVID. Very, very atypical presentation. Only low oxygen saturation and delusional and confusion. And poor appetite. No fever. So I was admitted to ICU for 3 weeks. And they want to intubate me. I said, no, no. At those days, when you have COVID, you admit to the hospital, they wouldn't give you no IV. Thank God I'm a doctor. I used my common sense. I told my physician, who used to be my student at St. Joseph Hospital, I said, why wouldn't you give me some IV? No, Dr. Neil, the protocol that we don't give any IV because of the manifestation of the lung. They worry about fluid edema of the lungs. So I was starving with the fluid. My appetite is poor. And beside that, because my name is Dr. Neil, they think I'm Chinese. They think I'm vegetarian. So they served me a vegetarian menu for 3 weeks. I said, listen, I'm not vegetarian, give me some meat. Anyhow, with my lovely wife, my lovely son, and Kun Dang and Kun Mao Paprasi, cook the food I like to eat, bring to my house, and my son brought to the hospital. And thanks to Dr. Singh, he was my, what is it called? Actually not colleague, it's under my supervision when he started his practice. I was a chairman, and he was just new attending. So those days you cannot visit any patient. So he helped me to bring the food to my room. And thank God I'm the doctors or the nurses I used to take care of them and used to work under me. Good cooperation. I mean, it just God sent all those people to me. So I survived today, and thank God I'm here with Ajahn Somboon. And he also alive with me. I think so. We are the COVID survivor. And by the end, thank God and thanks everybody, and make this church prepare 32 years. 32 years actually is just almost the peak of your life. Okay? When you hit 50, that is the peak of your life. So you have 18 more years to go. So you have to stay here 18 more years so that after that you can start retiring. So I was practicing medicine for 42 years. With the COVID, I decided to retire. So I'm retired now 3 years. But anyhow, I'm still able to talk. My mind's still good. And